Дуьххьара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала вахьйу дар маца дара аьлча, маца доссийра аьлча, хӀокху Рамадан беттан, хӀокху Рамадан баттахь чохь доссийра хьуна боху. Дуьххьара гӀар Хьира оцу хьеха чохь иза а волуш, хӀокху Рамадан баттахь чохь дуьххьара вахьйу доссийна элчанна тӀе. حين هبط عليه جبريل عليه السلام, Жабраил малик доссийра хьуна Дала элчанна тӀе. تقول عائشة رضي الله عنها, Ӏаишата боху, Дела реза хуьлийла цунна, элчан хӀусамнана ю иза, бусалба нехан нана ю иза. فجاءه الملك, Дала малик доссийра хьуна вай элчанна тӀе. فقال, оцу малико элира: اقرأ, дӀадеша, элира элчане. ДӀадеша, элира. قال, элчано элира: ما أنا بقارئ, шена хаа ма ца хаьа деша, аьлла. قال, элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد. Жабраил малико хьа а лаьцна тӀекъевлира ша боху. Мел чӀогӀа къевлира аьлча, шена цо тӀекъовлар халонга даллалц оццул чӀогӀа Жабраил малико тӀекъевлира ша. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа дӀахийцира цо ша. فقال, шолгӀа: اقرأ, дӀадеша, элира цо шега. فقال, шолгӀа: ما أنا بقارئ, ша деша хууш ма вац, элира ша. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد. Цул шолгӀа ша и аьлча, хьа а лаьцна тӀекъевлина цо ша, шена халонга даллал чӀогӀа тӀекъевлира цо ша, цул тӀаьхьа дӀахийцира цо. فقال, шолгӀа, кхозлагӀа элира цо: اقرأ, дӀадеша, аьлла. Шозза ша тӀекъевлинчул тӀаьхьа, шозза дӀа а хецна, юха а дӀадеша, элира цо шега. КхозлагӀа, فقلت, ша элира боху: ما أنا بقارئ, ша деша хууш ма вац, аьлла. فأخذني, цул тӀаьхьа кхозлагӀа хьалецира цо ша. فغطني الثالثة, кхозлагӀа тӀетӀаьвдира цо ша, шена халонга даллалц. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа дӀахийцира цо ша. فقال, цул тӀаьхьа Жабраил малико элира: بسم الله الرحمن الرحيم. Дуьххьара доьссина долуш долу аят ду хӀара. اقرأ, дӀадеша, элира цо шега. باسم ربك الذي خلق. Дерриге а хӀума кхуллуш волуш волчу Делан цӀарца дӀадеша, элира цо шега. خلق الإنسان من علق. Детта хилла долчу цӀийнан кусоках, детта хилла долчу цӀийнан кусоках адам кхуллуш волчу Делан цӀарца дӀадеша, элира цо шега. اقرأ, дӀадеша, وربك الأكرم, хьан Дела веза а, сийлахь а ву хьуна, аьлла, дуьххьара и аят доссийра Дала элчанна тӀе. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. И аят шена тӀедоьссича, дуьххьара вахьйу дина кхеравелла элча, يرجف فؤاده, шен дог кхераделла а долуш, шен хӀусаме цӀа веара иза Хадижат йолчуьнга. فدخل على خديجة, Хадижат йолчуьнга чоьхьа веанера иза, بنت خويلد йоӀ, رضي الله عنها, فقال, цо элира, элчано чоьхьа а ваьлла: زملوني، زملوني, дӀахьарчавайша ша, дӀахьарчавайша ша, дӀахьулвайша ша, аьлла, кхеравелла хорша еана воьгуш чу иккхира иза. فزملوه, дӀахьулвира цара, дӀахьарчийра цара иза, حتى ذهب عنه الروع, цуьнга беана болуш болу цуьнгара кхерам дӀабаллалца дӀахьарчийна, тӀе хӀума тесина латтийра цара иза. فقال لخديجة وأخبرها الخبر, шена хилла долуш долу сурт, шена малик тӀедар, цо шега аьлларг Хадижате дӀадийцира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И аьлла, элчано элира: لقد خشيت على نفسي, бакъволла шена цхьа хиларна кхеравеллера ша, хӀай Хадижат, элира элчано. فقالت خديجة, Хадижато элира эцу меттигехь: كلا, ма гена ду-кх и, хӀай Делан элча. Я Мухьаммад, ма гена ду-кх иза, ма бакъ дац-кх иза. والله, ша Делах дуй ма бу хьуна, ما يخزيك الله أبدا, Дала хьо цкъа а сийсазвийр ма вац хьуна, хӀай Мухьаммад, элира цо шега. И пайхамар хиларх шек хилира Хадижат. إنك, хӀунда аьлча, إنك لتصل الرحم, гергарлонаш хуьттуш ма ву хьо, хӀай Делан элча, нахаца гергарло лелош ма ву хьо, وتحمل الكل, халон чохь шега хало кхеташ волуш волу стагана цунна тӀебеана бала а, гӀайгӀа а, цуьнгара хало дӀа ма оьцу ахь, хӀай Делан элча, وتكسب المعدوم, хӀумма а доцуш висина волуш волуш волу стагана хьайн даьхни дӀалой, цуьнан дог ма хьосту ахь, хӀай Делан элча. وتقري الضيف, хьаша да ма лоьру ахь, хӀай Делан элча. وتعين على نوائب الحق, сингаттам Ӏоттабелла волуш волчу стаге, цуьнан дог хьоста, цуьнгара сингаттам дӀа а ма ойбу ахь, ма гена ду-кх и, хӀай Мухьаммад, ма бакъ дац-кх иза, Дала хьо цкъа а сийсазвийр вац хьуна, элира, оццул дика волуш волу хьо. لما رأت خديجة رضي الله عنها, Дела реза хуьлийла цунна, حال النبي, и хьал элчангахь гича Хадижато, أخذته, элча а эцна, فانطلقت به حتى أتت به ورقة بن نوفل. Варакъат бин Навфал бохуш волчу оцу стагана тӀе вигира боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижато и болх цуьнгахь гича. فقال له, тӀе а дахана цу шимма и болх дӀабийцича, иштта, иштта хӀара болх хилла элчан аьлла дӀадийцича, оцу Варакъато элира боху: هذا الناموس, Жабраил малик ду, элира, элчан тӀедоьснарг. الذي, и ду иза, نزل الله على موسى, Дала Муса-пайхамарна тӀедоссош хилла долуш Жабраил малик дара хьуна эццахь тӀедоьссинарг. Элчанна хууш ца хилла дуьххьара хӀун ду. Хьуна тӀедоьссинарг Дала Муса-пайхамарна тӀедиссош хилла долу Жабраил малик дара хьуна, элира. И Варакъат мила ву аьлчи, иза Хадижатан девешин кӀант хилла иза. Девешин кӀант хилла иза, тӀаккха элча дин кхайкхо волавалале хьалха жехӀил замангахьа эрмалой дин лелош, тӀаккха христианин олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча, иштта эрмалой дин лелош хилла иза, жуьгтийн йоза деша хууш а, тӀаккха оцу Товрат чохь, Инжил чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀург хилар, цуьнан куьцаш, цуьнан сифаташ девзаш хилла иза. Цундела и къамел шена тӀе а деана, хьа ма диццинехь хиъна-кх цунна, кхунна тӀедоьссинарг Жабраил малик дуй. Ӏан Джабирах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано олуш хезира шена, يقول, цул тӀаьхьа, и дуьххьара вахьйу доссинчул тӀаьхьа элчано элира: ثم فتر عني الوحي فترة, цул тӀаьхьа цхьана заманна кхин вахьйу ца догӀуш, кхин вахьйу Дала ца доссош, цхьа зама дӀаелира, дуьххьара и къамел хиллачул тӀаьхьа. فبينا أنا أمشي, цхьана дийнахь ша дӀавоьдуш волуш, боху Делан элчано, سمعت صوتا من السماء, стигала агӀонгахьара эшар хезира шена, аз хезира шена. فرفعت بصري قبل السماء, стигала хьалахьаьжира ша, боху элчано. فإذا الملك الذي جاءني بحراء, ша оцу хьегӀахь волчу заманчохь шена тӀедоьссина долуш и малик ма гира шена, боху, ша стигала хьалахьаьжчи, قاعد على كرسي بين السماء والأرض, тӀаккха стигаллий латтий юккъе мел йоккха меттиг ю. И ерриге меттиг дӀалаьцна, гӀант тӀе вахийна Ӏаш, и малик, и Жабраил малик гира шена, боху, шолгӀа. فجئست منه, цунах чӀогӀа кхеравелла и боху шена гичи. Кхера чӀогӀа велира ша, حتى هويت إلى الأرض, кхеравелла ша иштта латта тӀе вахьлах велира ша, боху, цунах чӀогӀа кхеравелла. ХӀунда аьлча дерриг дуьне, стигал дӀалаьцна Ӏаш Жабраил малик дайча кхера муха лур вацара. فجئت أهلي, иштта кхеравелла, сихвелла, шен цӀа веара ша, шолгӀа а чу а веана, زملوني, заммил, хоржуш аьлла, кхеравелла, дӀахьарча ве ша, дӀахьарча ве элира. Иштта хьалха санна, тӀаккха Хадижато и дӀахьарчийчу заман чохь Дала аят доссийра боху. فأنزل الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر. ХӀай дӀахьулвелларг, хӀай дӀахьарчавелларг, аьлла аят доссийра Дала. قم, хьалагӀатта, элира элчане. فأنذر, керста нахана кхерам дӀало хӀинца, аьлла аят доссийра. Элчанна тӀедогӀуш долуш долу вахьйу муха догӀу, хӀай Делан элча, хьуна тӀе вахьйу муха догӀу, аьлла хаьттина хиллера боху элчане. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: أحيانا, цхьана заман чохь цӀацца шена и догӀучу хенахь, يأتيني مثل صلصلة الجرس, бегаш болуш болу горгали, гӀазкхийн маттахь аьлча колокольчик ю-кх иза, оццуьнан аз санна чӀогӀа догӀу шена иза. وهو أشده علي, кхечу кепара шена догӀучул уггар чӀогӀа шена хала хуьлуш дерг иза ду олуш хилла элчано, عليه الصلاة والسلام. Горгали бегаш санна гӀовгӀа а йолуш догӀу шена вахьйу, уггар хала шена, уггар хала хуьлуш дерг ду иза. فيفصم عني, оцу заман чохь тӀаккха ша цул тӀаьхьа и оцу гӀовгӀано, и гӀовгӀа дӀайолий дӀахоьцу ша. وقد وعيت عنه ما قال, эцу заман чохь шега хьа мел динарг уже хьалаьцна дагахь хууш хуьлу ша. Шега хьадаийтина долуш долу вахьйу дагахь хууш хуьлу, цхьа а дош нислуш доцуш. وأحيانا, цӀаццӀама, يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. ЦӀаццӀама адам суьрте а долий, малик догӀу шена къонахчун суьрте а долий, цо хьа мел аьлларг и аьлла ваьллачул тӀаьхьа дагахь хууш хуьлу ша. Элча, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамарна тӀекхаччалц мел бахкийтина болуш болу пайхамарш къаьсттина цхьана къоме бахкийтина бу. Къаьсттина я жуьгтийн къоме, я эламлой къоме, иштта цхьана къоме дин кхайкхаде аьлла бахкийтина бу вай элча воцург. Вай элча, عليه الصلاة والسلام, берриге а Делан Ӏаламе, адамашка а, жинашка а дин кхайкхо ваийтина ву иза. Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, ахь дӀаала, хӀай пайхамар, يا أيها الناس, хӀай нах, إني, со, رسول الله, Делан элча ву со, ала ахь цаьрга, إليكم, шуьга ваийтина, جميعا, берригенга, массаьрга дин кхайкхо ваийтина ву аьлла. ويقول, иштта элчано, عليه الصلاة والسلام, боху: كان النبي يبعث إلى قومه خاصة, шена тӀекхаччалц хьалха пайхамарша къаьсттина цхьана къоме дин кхайкхо бохкуьйтуш хилла а. وبعثت, амма ша ваийтина Дала, إلى الناس عامة, берриге а нахе дин кхайкхош ваийтина ву ша. Элча, عليه الصلاة والسلام, дин кхайкхош Ӏаламе ваийтарал совнах Дала муха ваийтина иза? Дала муха ваийтина иза? Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ХӀай пайхамар, боху Дала вай элчане, хьо вахийтина ма вац хьуна оха, оцу Ӏаламах къинхетам бар дуьхьий бен вахийтина вац боху. Вайх къинхетам бар дуьхьий бен ваийтина вац элча, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Къинхетаме хилий и тӀаккха вайца? Къинхетаме хилий иза вайцанна элча? Хилла, Дела веза вара. Элчанна вайх, шен умматах, цунна къамел хета веза хила волуш волчу Далла шена гича, вай декъала хилла, вай ялсамани чу даха цунна мел чӀогӀа лаьа хиъча, Дала элира боху вай пайхамаре: «ХӀай шен дукхавезаш волу шен пайхамар, нагахь санна а хила хьуна лаахь, хьажалахь, нагахь санна а хила хьуна лаахь, оцу хьан умматийн болх берриге а хьоьга дӀа а белла, хьайна луъург де аьлла, хьоьгахь буьтур бу-кх ша», элира Дала цуьнга. Элчано хӀун элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам? ХӀан-хӀа, элира. ХӀан-хӀа. Ша шега хьаоьцур бац. ХӀунда аьлча хьо шелла тӀехь къинхетаме ву, элира Деле элчано. Ша-м оьгӀазвахана цхьаъ хьалха ца ваккха там бара. Ахь кхоьллина ма бу и лай ша, везан Дела. Ахь айхьа хьайга кхоьллина болуш болу лайшаха хьо шелла а чӀогӀа тӀехь къинхетаме хир вуй хаьа шена. Оьцур бац ша хьан аьлла, Делехь битира цо болх. Ӏаишат, Дела реза хуьлийла цунна, Ӏаишат шен хӀусамнанна, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀанна, цхьана дийнахь элча дукха чӀогӀа реза хилла цунна, цунах самукъадаьлла, элчано доӀа дира боху Ӏаишатана: «ХӀай везан Дела, хӀокху Ӏаишатана гечдехьа», элира цо. Кхо гучахь динчу къиношна а, кхо къайлахь динчу къиношна а, кхо хьалха дӀадахана динчу къиношна а, тӀаьхьа тӀедогӀу ден долчу къиношна а гечдехьа хӀокху Ӏаишатана аьлла, Ӏаишатана хаза а хезча, Делан салам хиларг, Делан элчано доӀа дича, Ӏаишате чӀогӀа самукъаделира боху оцу балхах. Самукъа муха дер дац, элчано дина долуш долу доӀа жоп ца дала йиш йоцуш доӀа а хилча, доӀа деш верг Делан пайхамар а хилча, цунах самукъадаьлла, Ӏаишата шена гича, элчано элира цуьнга, Делан салам-маршалла хуьлда цунна: «Ӏаишат, самукъаделира хьан ша иштта доӀа дича, делирий?» элира. «Я РасулаллахӀ, делира шен самукъа. Шен сайдех карахь долуш долчу Делах дуй бу хьуна ша, хӀай Ӏаишат», элира элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. «Тахана ша хьуна дина долуш долу доӀа шен умматана хӀора буьйсанна деш ма ву ша», элира элчано, Ӏалайхиссалам. Оццул вайца къинхетаме ву элча. Оццул вай дезаш, оццул вай декъала хила лууш. Дала цуьнан шапаӀатах ма догӀийла вай. Дала кхана къематдийнахь цхьаьна гулдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тховса витар ю вай, Дала мукъ лахь.